Faatalofa atu Samoa, aemaise lo tatou puleaga faa-Akepipo Samoa Apia. Omaia se i o tatou tapuai atu i le viiga o le Taasi Tolu Paia i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le viiga o le Atua tatou te pepese ai. Ia faatasi le Alii ma outou, ia faatasi foi ia ma lou agaga. Folafolaga o le Talalelei a le Alii mai le Evagelia Paia a Mataio. Ia viia Oe le Atua. Lona mataupu e 25, o le fuaiupu e 31, e faaopoopo mai le 46. O le matua o le Talalelei, na faia e outou i le tasi o e aupito itiiti o ou uso, o au lava lea na outou faia i ai. Pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu, ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tietie ai lea o ia i lona nofoalii mamalu. E faapotopotoina foi i ona luma o nuu uma lava, ona tuueseeseina ai lea e i latou e pei o le leoleo mamoe, ona tuueseeseina o mamoe maoti. Ona tuu ai lea e ia o mamoe i lona itu taumatau, a o oti i lona itu tauagavale. Ona fai atu ai lea o le tupu i e o i lona itu taumatau, O mai ia, o outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai mo outou tofi le Malo ua saunia mo outou talu ona faavaeina le lalolagi. Aua na ou fia ai, ona outou avane ai lea ni mea ou te ai ai. Na ou fia inu, ona outou avane ai lea ni vai ou te inu ai. Sa fai au ma tagata ese, ona outou talia lea o au. Na ou le lavalava, ona outou faaufoina lea o au. Na ou mai, ona outou asiasia mai lea o au. Na ou i le falepuipui, ona outou o ane ai lea ia te au. Ona tali mai ai lea ia te ia o e ua amiotonu, e faapea mai, Le Alii e, o anafea na matou iloa ai oe ua fia ai, ma matou fafagaina oe, po o fia inu, ma matou avane e te inu ai? O anafea foi na matou iloa ai oe o le tagata ese, ma matou talia oe, po o le lē lavalava, ma matou faaofoina oe? O anafea foi na matou iloa ai oe ua mai, po i le falepuipui, ma matou o atu ai ia te oe? Tali atu ai lea o le Tupu, faapea atu ia te i latou, E moni ou te fai atu ia te outou, aua na faia e outou i le tasi o e aupito itiiti o ou uso nei, o au lea na outou faia i ai. Ona fai atu lea o ia i e o i lona itu tauagavale, O outou ua faafanoina, o ese atu ia ia te au i le afi e favavau, o saunia mo le tiapolo ma ana agelu. Aua na ou fia ai, ae tou te le i avane ni mea ou te ai ai. Na ou fia inu, ae tou te le i avane ni vai ou te inu ai. Sa fai au ma tagata ese, ae le i talia au e outou. Na ou le lavalava, ae tou te le i faaofoina au. Na ou mai, na au i le falepuipui foi, ae tou te le i asiasia au. Ona tali mai ai lea o i latou foi ia te ia, ma faapea mai, Le Alii e, o anafea na matou iloa ai oe ua fia ai, pe fia inu, po o se tagata ese, pe le lavalava, po o mai, po i le falepuipui, ma matou le i auauna atu ai ia te oe? Ona tali atu lea o ia ia te i latou, ma faapea atu, E moni ou te fai atu ia te outou, aua na outou le faia i le tasi o e aupito i latou nei, o au lea ua outou le faia i ai. Ona o atu ai lea o i latou na i le sala e favavau, a o e amiotonu ua o atu i le ola e faavavau. O le Tala Lelei a le Alii. Ia viia oe le Alii Iesu Keriso. Tolu lava ni vaega taua ua faapena ona faataoto ma tapenaina e le Ekalesia ina ia ola ma soifua ai le fanau faatuatua i lenei vaitausaga o le 40. Pei ona molimauina i le Aso Lulu o le Lefulefu ma faapupula mai ai ia i tatou, muamua, ia tatou faia ni galuega alofa. Lua, ia tatou toaaga e nofo tatalo. Tolu, ia tatou faia ni galuega togisala e ala i le anapogi ma le faalaina. O vaega ia o lea ua faataoto mai tatou te savavali faatasi ai ma Iesu i lenei vaitausaga, i le taimi o lo o tapenapena ai o Ia e talia ona puapuaga o le tapenaga a le Atua aua le taulaga o taulaga ina ia faaolaina le tagata ua agasala. A o lea ua tatou faalogologo i le Evagelia i lenei afiafi, ua taoto i lagatonu le finagalo o le tatou Alii e ala mai le vaega muamua o le faia o ni galuega alofa. Lea fai mai ai le molimau a Mataio ua faapotopoto e le Tupu atunuu eseese ona tuueseeseina ai lea o tagata. Fetalai atu lea o le Tupu i e ua faia galuega alofa ma galuega lelei mo le manuia o le nuu o le Atua ina ia viia ai le Atua, o outou ia sa faapena ona ou fia ai, na outou fafaga, na ou fia inu, na outou avane le vai ou te inu ai, sa ou i le falemai, sa ou i le falepuipui, na. na faapena ona outou asiasi ia te au. Ae fai mai le fesili a i latou nei, le Alii e, o anafea, o anafea na e fia ai ai? O anafea na e fia inu ai ma matou avatu? O anafea na e mai, na anafea na falepuipui ai oe ma matou o atu e asiasi? Fai mai le tali a le Alii, auā na outou faia i e aupito itiiti o i latou nei, o au lava lea ua outou faia i ai. Ioe, Samoa ma le tatou puleaga, galuega o le alofa ia e faatino i lenei vaitausaga, ina ia tau so tatou ai, ina ia fai so tatou sao, aua le tatou savaliga i lenei vaitausaga o le 40. Galuega alofa lea lava ua faataoto ma faailoa mai le moni atoa o le faigamalaga a le tagata faatuatua, e le gata i le lalolagi, a o le ola e faavavau. O le lalolagi lenei tatou te faatino ai galuega alofa, fai ai galuega lelei, ina ia faapena ona maua ai le sootaga lelei le va nonofo ai o tagata, a o le tapenaga foi lea e mautinoa ai lo tatou ala i Malo i le ola e faavavau. Lea ua tatou faalogologo i ai, outou ia ua faamanuiaina ona o galuega alofa ma galuega lelei na outou faia, o omaia i le manuia e faavavau. A o outou ia, tou te le i faia ni galuega alofa, tou te le i i ai se agaga e faatino ni galuega lelei ai le nuu o le Atua, o atu ia i le malaia e faavavau. Ia o lena le feau mo i tatou i lenei vaitausaga Samoa ma le tatou puleaga, tatou fiafia ma toaaga, faatino galuega o le alofa, ina ia viia le Atua ae to ai manu mo i tatou. Amene. Se i o tatou tatalo. Tatou tatalo faatasi nei i le momoliga o Samoa ma le puleaga faa-Arkiepikopo o Samoa Apia i le finagalo mamao o Maria. Le Tasi Tolu Paia e, e te soifua pea ma e te alofa e faavavau. O le faatuatua ua matou momoli atu ai Samoa ma le puleaga faa-Arkiepikopo o Samoa Apia i le finagalo mamao o Maria, mo lana puipuiga ma lana tausiga e ala i lana tuualalo faatinā i luma o lou Nofoalii mamana. O ia o le tamaitai o lau filifiliga, na sasaa i ai lou alofa e tapena ai o ia mo le fanauina mai o lo matou Mesia. O lona alofa ma lona talitonu ia te oe e le ma faamatalaina. Faamaligi mai le faaoloaga o le togiola ia Samoa ma lo matou puleaga ona o lana faatauanau atu. Maria e, o oe o le lalelei o le foafoaga, le auga faapae o le togiola. Matou te faatoese atu i lou finagalo mamā, ona o taimi ua matou tuiogo ai i lou finagalo, ia matou tauemuga ma lo matou le faaaloalo. Talia mai Samoa i lou finagalo mamā, ma manumaloina mo i matou le foa i fua, e matou te ola faamaoni ai i lo matou papatisoga ma lo matou faavae. Taitai saogalemu atu i matou uma ua auai lenei faigamalaga o le faatuatua i le manuia e faavavau o le Malo o le Atua. Finagalo mamā e o Maria, talosia i matou. Amene. O le viiga o le Atua tatou te pepese ai. Ua tatalo o le faamanuia. Ia i luga o Samoa atoa, faapea le tatou puleaga faa-Akepipo Samoa Apia, le manuia ma le alofa tunoa o le tatou Atua i le viiga o le Tasi Tolu Paia i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene.